Nyob zoo os cov phooj ywg. Tsis paub hais lus dab tsi li os. Cas thaum kuv tsis quay video kuv paub paub hais lus sub tab sis mas kuv quay video ces kuv cia li txaj muag li lawm. No yog kuv ib leeg nyob ntawm lub foos no. Thav no yog thav koj hoos es Ntxwg Nyug tso dlaab lug coob coob tab sis mas kuv tuaj ua zuag kuv ib leeg nyob ntawm lub ntxeev fooj no tsis muaj kuv nyob li lawm, kuv ib leeg nyob nkaus xwb kuv tsis tau luag li na. Ib tag hmo li mas yus pw tsis tsaug zog li. Nag hmo npau suav txaus ntshai tag kawg li na. Npau suav tas muaj ib tug hluas nkauj es cas nrug pw no. Yog dlaab xwb tab sis mas ib leeg nyob no, Ntxwg Nyug tso luag cia li lug puv cia li thav li lawm. Hais los nrau plas dlaab no ntshe. Dlaab na, koj lug thaam koj nrug pw koj ib tsam tag lub hlis no Ntxwg Nyug rov qab hu koj mus saum u koj muaj nyuam tsis paub na. Tsis paub koj na, yog koj thaam xwb na, tsis tau thaam koj na. Thov yog tsaug zog twb tsis ncu na, koj yuav lug thaam xwb na. Hnub koj muaj nyuam tsis paub na. Tsam no tab tom yog 12 giờ 08 phút na. Hnub no lam no xwb, lam thaij no no nej saib tham pem no xwb, tej hnub muaj pem no ntau tham ces mam li rov qab thaij quay video tso nej saib hab mam li tham dua yam pem nej saib na. Hnub no tsis muaj pem tham tab sis mas yog ntev ntev lawm tsis muaj video đăng rau hauv lub kênh YouTube thiab lub kênh YouTube bị tắt kiếm tiền lawm. Tus tij laug tias ua video đăng lên ob peb hnub tus tij laug mam li pab bật kiếm tiền lại no thiaj li quay tsis muaj pem tham lam tham no xwb.